sreda bi rođendan, baš mi je drago da ti je rođendan, a poklona neš dobiti od mene, nema poklona ove za tebe ništa, šta će te poklon, tebi poklon i to, i taj tvoj rođendan, šta sad tak je tebi danas rođendan, sad ja trebam biti sretan što je tebi rođendan, bio i meni pa nisi meni niš kupio, ma neću ni ja tebi, hajde, sretan ti rođendan i to je to.